Tomo barim kethan ajai mek along kedamtang ingkung isi kachethan along Ingti Hensek lapen Ingti Kathar lapen ke Terang Rongchecho lapen Terang Dili kachi-un-e labangso tomo Sar Kamsing Ingti kethan nanglitum arjulong tanglo. Pini abangke adunthu angdeng alangli ke inut tokbang, hirbang, jutang klembang, Karbi Lammet Amei along ta bangphor pu kedo abang, alangli lunsepo lapen ke lun kabonda abang, abarim lapen ke lirmi, laso hini alun ta alangli ke kabonda lapen ketok abang pulo. Lapen anparta akehai Kamsing Ingti alangli non an pak 22 an alo paklang tanglo, rat arideng pale tanglo. Alangli pen puthot tomo barim kethan ajai mek along kachingki thuji aphansi alangliphan pha thulo. Akehai Ingti sangho, kardom. Kardom, Rongphar sangho. Ingti akehai, pini abangke Nihang Kro lapen ke Nilip Kro, labangso kachi-un-e atomo kosonlo ma, lapen ke non ove kimi atum kopusonsi labangso atomo angton pen kachinidak thekji ma, than-ik tha. To, ilitum Karbi akhei kurpho angbong Kro Nihang lapen Kro Nilip sitame lapuson thakthaksi kachi-un-e do. Karbi akhei, Karbi aphurkimo along kosonsi nangdokok ma. Laso aputhak neli thanpo. Je ilitum Kro atum sitame korte banghini dolo. Inut abangke Nihang anatsi hem rong isi along hem chikim do apotsi rongphu ta pulo, lasi Nihang anat apotsi Nihang Kro pusi chi-irlo. Lapen Nilip anat kedodun abangke Ingti Kathar ahemsi piso men dunbom. Lasi hodaksi kedodun. Oh, lapusonsi phurkimo along longponlo. Lapen Nihang atum abangke je Ingti Hensek pensi chepadondun. Amatsi latum abangke dola sarku sitame ahem aso sa pinang amatsi dola kekim abang ta baroilo. Dola ta Kro, Nihang Kro atumsi kimvek nangpo. Lake pirthe along ke. Lasi dola keponvek nangji akur ta neli thanpondetpo. Oh, than. Ingti Hensek atumsi dola ke ahemphu lo, lapente Mili Kesor abangke Ingti atum ke hemphu pu amatsi thithedetlo, halaso akai ahut. Arnam pu amat thithedet amatsi Mili Kesor atum pulo je dola ke netum ponlang, netum angjir thilolo. Amatsi Ingti Hensek atum pulo, iko netum neke ponpipin langle, koson ma pu. Keponvek nangji pulote nangtum angjir ke netum ahem vandetnoi, kethitang sita vandetnoi amatsi Mili Kesor atum ke angjirsi la Hensek hem, Ingti Hensek hem vandetlo, amatsi halaso arni pensi Ingti pen Teron abangke mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum ke korte muti lo, eso ingjir ke itum ke chepachoi nangne, ma che-en chedo nangne, kertang. Pu pudam, la dola ajoine lo. Pen hala Kro Nihang atum ke la Ingti hem pen chepadonlo apotsi latum ke dola kekim ke, ke-ot cheng abang lo, lasi non pu akai ta dola kekim nangji ke Kro Nihang atum. Latumsi kimvek nangji. Ot, latum ot-e pulote anu kaprek ke ot longle. Ot longle. Halatumsi bongkrok banta mana peng ta hala Nihang Kro atumsi cheraipo. Angjo lapuson lo. Lapusonsi dambomlo, amat ke arnisi hala Nilip Kro Kathar hem piso kemen dam abang ta asopi abang thilotlo. Thilot along ke kopuson lo pu. Itum ta hala rongphu itum akorte Nihang Kro hem le itum dam ma. Hala dola pine hang dam ma, itum ta ingjir alon pensi thiri chomrong me chomrong so ke. To, thondun nang. Thondun nang. Lasi kali pulote itum ta chelangno dak. Chelangno dak. Ik apok apot poja la he. Kalang lo. Hala Nilip atum abang ta amatsi damlo. Amatsi kopilo ke abang ke. Netum ke abang bonte hala esopi abang ke chevoijuilo apot. Laso thiri itum kethondunji aphan ke dola abang nangpidundetsi kemelo, netum ta ponlang. Pulo amatsi Nihang Kro abang pulo, nang ke koson lonte. Netum ke nangpidun ke Nihang lo, itum korte lo. Sitame kalang. Nang ke ho Kathar hemsi kedodun. Kathar atum abang ke dola ke ponpe, pon kertang. Kertang. Apot nang ke hodaksi dolang apot, dola abang netum nangpi thekthelo. Mane dola ke pidundedetlo. Amat halatum ta ning goilo ba. Korte apok tame dola sarku ta nangpidunde pu apot. Labang ke netum ta ning oilaklo. Lasi pini pen ke nang ke Nihang si do apot to Kro Nihang lo, netum ke Nilip si do apot, netum ke Nilip Kro lo. Lasi itum mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum ke anphu chorap nangne, hanphu chorap nangne, kedo kedam, ba tare kepak vet tame itum ingni rap nangne. Nangtum ta la-an ke chokche apot, netum aphan la-an nangpasungdun, nangpajoidun ke kedet pu ajoine si non puta aduhai chipidetlo. Lasi lahai aduhai abang ke bisi koi ke la Chomangkan ahut, la Thireng Vangreng ajutang la Rongro kangni pu aningve ke ladak ke kur ta kachepangdonlo, mane kur isi isi si chechovetpo. Ladak ke phule phu ke chorap relo. Non akai ke nane hotel pine labang ke aphi alam lo. Ta hem ihum vet pulote an phule isi vet ke chochelo. Kangni pine pusitame. Bisar alam. Bisar alam langdam nang, inut ta animsopi jongsi Teron hem lelo. Kro Nihang abang jongsi Teron hem lelo pulote Nilip ahem a-osopi abang ke haladak adam asar pangri pangdon ke dorap un-elo. Hem ihum vet ke boche longlelo. Boche rap un-elo pu halabangso angthek non puta cheklang bom lang ma? O, laso aputhak ke kachinidun long ateng pulote cheklang bom lang. Bisar alam. Bisar alam, komane ahem ke vo sitame akeng hongni donai po ke hongvet. Komane ahem ke longhong sitame arme hini dokok pu lapuson ta kachethan, aker kethanlo pusi arjulo. Mepik, mepiklo Ingti akehai. Adunthu chethan damthu sinang. Beke-ik pen beke-et. La kur isi vet angbong ta kachi-un-e do. Halabangso kachi-un-e kopuson lo ma, atomo kopilo ma, non karjubom atum aphan asapso vet tame than pajirmiji ma? To, tangte ilitum Karbi kurpho akurtin sitame lapuson thakthak si kachi-un-e kedo. Beke-ik lapen beke-et ke Teron rongsopo arong si bochedunlo, hem rit chekimdunlo. Pen latum korte banghini lapen angjir inut do. Lasi beke-ik abang ke rongphu si hem chekimlo, pen beke-et abang ke rong angbong si hem chekimlo. Pen angjir ka-et abang ke ho rongling, Teron hem si kele. Jo lapuson si phurkimo along do. Lasi Teron rongsopo arong ke hako pen sitame lukhi lome kelong ke kechengcheng arong lo, Karbi aphurkimo ateng ke. Teron rongsopo si lukhi lome soksang ke kelongcheng abangphu lo. Lasi alanglitum arong abang ke katiki kaphejo punoi chihungpiklo. Lapente halaso arong along jirsong isi dolo. La jirsong kesengdet pen, laso jirsong abang ke je isi ajirsong ke ningkan 12 an. Ningkan 12 aphi si chekak longji. Ahok. Laso ajirsong dolo. Amat rong asar kapinkhat ateng si je itum non abang ke jirdam nangpo apot, lasi komat ahem si dunai ma labang ke ajo jirlo si barlon som damji. La barlon le kesom ke dokoklo pute lake dunvek nangpo. Inut dole inut ke. Adontin ahem, ma adontin mane la komat ahem ma. Komat ahem si kedunai ma. Amatsi lapusonlo, sompombom, sompombomlo, abang ke ho rongphu. Beke-ik ahem abang si rongphu abang ke beke-ik ahem barlon som damlo. Laso abarlon kesom dam ding beke-ik ahem abang ke risomar inut ta ave. Arloso saide. Amatsi alanglitum mathalo beke-ik atum abang ke, je ne somar okorjang saide ningkan 12 jirsong dun pulote latum ke sarpi rurapo. Sarpi rurapo. Kopusonlo ma. Anke ajir kedai ke penaplo. Amatsi lapu kalilo. Itum angjir ka-et asopo hele adam asar ingthur dana. Anke adam asar pangri pangdon dete dun jokplotpo. Pojalo. Amatsi angjirpi aphan si pulo, nangli hem damlote, osa aphan pen adap prang voku ke angku si nangpalenei. Pojalo. Adap ingthangthe ako. Ako adap ingthangthe ako. Amatsi hala ka-et abang ta hem chelelo, asopo hai aphan chethan damlo. Nang-ong atum kipu, penap adap prang, hodak nang-ong hem vangnei ta. Lasi nang penap damtha. Pu ya ma. Te lata anke mathalo. Oh, dampo pulo. Amatsi adap ingthanglo, vangbom, vangbomlo ke hala Rong angbong adu abang beke ahem abang ke ani abang ke tovar inghongkok. Atovar apupe pulote atovar ta kaprek ke avedetlo. Avedetlo. Amatsi inghongkoklo amatsi hang ser nalo sai dam-i pu. Hadak Rongphu neli onghem kedam-i puti. O, pine akam ma pu. Ave kopi akam lo ne ta vangrai tha pusi nangkehang. To, dam kedam tame osahai, sitame neli hem ta vur kangtha, sa asu kejun kangtha ho pu. Hala aphrang pensi phurui kephi paka paka sa bang dangpi paka si bipivet. Amat sa asu kejun kangtha osahai, amat sa junbom. Amat sa junbomlo alo pine akam ma osahai pulo. Ave, kopi akam lo ne pu. Ma nangli ong asupi to ning dok ma. Neli supi ke nangli ning dokde ma pu. Amat laso angbong do atum abang ke arje mepikpik, abang etpikpik. Amatsi ining kedokde, dak nangli hem neli korpi atum aphansi ining kedok latum arje me chacha pojal he. Lapu pute dam nangnelo. Osahai dak dokoklo, amatsi padokoklo. Hala beke atum abang ke, kopisi nanglele rek ma osahai ta laho pu. Theangdang ta nanglele. Amat aphi birte apthulo. Koson mani, osa ke non ta nangleledet. To dak vokui the pensi kevanglo li mati. Konatsi dokok lang tahai. Amat aphi ridamlo amatsi dak beke ahem dokok. Amat atum ke, netumsi kehangvek atum le netum hem vangvedet. Kopi ajatlo pu. Nangtum beke atum le kehang, ali netum beke atumsi kehang ke. Kalang. Pu amatsi aphi puthulo, lake vangthekthelo, neli supi pensi kechelanglo. Kechelanglo, pu la korpi abang ta thanglo pu lapu-an apot netum aphan nangpatherak, netumsi kehangvek atum apot, netum asupisi kepachelangji aphansi netum kehang apot, nangtum netum aphan tovar nangkekhamkhedun apot, mo non phi sitame, itum ta bang bang akur atum asonsi beke, beke atum ta itum ta dorap nangne, chorap nangne, damrap nangne, puke kipu dam-ilo. Lasi non pu arni ta beke, beke abang ke tarkong epakvet pusitame pine isi bak asin chibibe pulote amek ta jangrap redet pu chethan dam. Lapen beke jongsi kele paphrang ahemlo pulote Madua Teron hemlo, ba Timung hemlo, Rongphar hemlo, beke atum ke ledun un-elo. Angjirpi la arloso atum sitame, an phule sivet, han phule sivet ke chorap un-elo pu kipu dam. Mepik, mepiklo ingtek hai, labangso atomo kethan, non puta labangso kachi-un-e dobom mate kroibom lang. Adunthu Teron angbong ta, Teron Milik lapen Teron Langne. Labangso angbong ta kachi-un-e thepik pusi ilitum hako ko phisar phusar angthun pen non puta vanbom lang, ilitum kroibom lang lapen chinibom lang. Tangte non la karjubom arat atum aphan Teron Langne pen Milik kopisi kachi-un-e ma lapen kopusonsi kachi-un-e ma, halabangso atomo angton pen thanji ma? To than nang, anuttin ta labangso aputhak ke kechinisi kenangsot apot, ilitum chepachini nang. Lasi ilitum phurkimo si asontin ta kelang nangkok, ba kachini nangkok pu jo. Lasi Teron atum ta kaprek akur asonsi kachi-un-e ke do. Lasi Teron atum kachi-un-e ke Teron Langne lapen Milik atumsi kachi-un-e pusi ilitum phurkimo along longponlo. Teron rongsopo asomar bang kethom do, Langne, Milik lapen Kongkat. Sitame kechelang selet ba kachi-un-e abang ke Langne pen Milik si kachi-un-e. La Teron atum sitame Karbi akhei angbong ke kachotiki kachobhijo lapusonsi pirthe kangdo ahut pen sitame Karbi akhei ke inglong arit si kachotiki saide lapen inglong arit han kiri dam, nane phurui chutuk dam, mane sikar kedam, lapusonsi ilitum chethan ponlo. Halaso akai ahut alamo si ilitum non chethan nangpo. Akleng Langne atum abang ke inglong sai titi kedam laplo. Lapen akibi abang ke han kiri dam, phurui ketuk dam pu amatsi isi ser alongthu theklongloklo. Habit ajosi. Lapu-an aser akemelo, je laso aser alongthu kevanji aphansi bor-ilo Milik abang ke. Amatsi laso alongthu abang tukbomlo, tukbomlo sitame tuk un-edet. Van un-edet. Van un-edet. Amat hem chevangjuilo. Hem chevangjuilo, an cholo ama amek janglo. Hojirlo apor amang thanlo. Nang jongsi laso alongthu ponvekji pulote angmi phirso nai, ba monit aphan dan pinai. Angmi phirso pu ke monit. Ahok. Laso avi dan nangpinai, monit na dan nangpinai. Amatsi amek pranglo la Milik abang mathalo. Konat ma ne kelongji. Kalang. Laso monit si kenai apot. Konat ma ne kelongji amatsi. A-ik atum, atipi atum, inglong dam la aphi. A-ik asopo abang, kijui mir theklonglo. Oh. Amatsi. Da, jui dam henang itum ta ho. Pu amatsi la a-ik asopo aphansi hang pondet ma ho inglong nampi ajo pondet. Pondet amat la ari along phelang pen rot ak amat avi jelo eko nangvi ini nahokdet pu jo pu. Pu amat? Pu amat laso alongthu along vitkut. Vitkut lo. Vitkut. Hibat la he. Hibat la. Amat alongthu abang van undet lo. Kevan undet aphi hem chevanglo. Anke la a-ik asopo abang keso lok long ke. Oh. Ko-an le sanglang, vurmatha, ba sangtarlang sitame, oso abang aphi ong tan ong, aphi ong tan ong, keso memedetlo. Amatsi un-elo, so so jo, kosonsi kelang pana, kelangji anta langlaplo apot, longri longpat, langroi langjeng arnam aphan ta langlaplo apot, me un-elo, so so ke. Amatsi oso aphan arjulo. Kopi apot mati ko nang pini netum pulo, netum inglong ari dai nang ke nahok ta damri, hem si donoi pusi ketoi. Tangte le nang kopusonsi nangphu surelo. Amatsi oso abang chethandet. Kalanglo nangtum nangpu nangpu kanglo nahok damri pulo, amatsi neta damdedetlo, hem si dolo. Hem chatai jo juibom ahut amatsi nepunu abang. Ho, inglong habit nang arnik pondet jui dam abang pu amat dunbom, dunbom, dunbom amat. Kopilo ne chini amat neri along phelang pen lap aklo amat avi. Iko nahokdet pu amat kopi ahormu ne along vitkut la-an avelo neke thang chini. Amatsi la pen ningjedet pen amat asopo abang thiphitlo. Asopo thilotlo, Langne asopo ke. Amat laso arni pensi pulo, nang ne korte ne bong apok ta, nangso ta nesolo, neso ta nangsolo, nang nangso ta chinghon he, si nang lason keklem, apran amui ke-en apot. Itum Teron asor ta, Milik pen Langne abang ke, dimklong chepasi nangne, ilongvet do nangne, jo nangne, jo nangne pu. Nonpu akai arni ta, kedo rap longle, kethak rap longle, lapusonsi Karbi aphurkimo along keklang pon do. Mepiklo Ingti akehai, nangliphan choro parpiklo. Lapen lake Nihang Varche Varkong ahavar atomo iklo, je lapu anat Teron Milik Langne ke chi-un-e lapusonlo. Lapen Nijang Karbi Anglong ahin ta ako ison atomo neli longpon. Lang halabangso atomo abang ta nangli than pajirmi ma? Oh, laso atomo abang ta chethan pon nang. Hako ahut Langne abang inut animsopi aphan aning doklo. Pen aosopi aphan adam asar jengtoi jengni aphan adin arni pathik tanglo. Pathikdet pen aphi Milik aphan ta a-ik adam asar pura Milik aphan ta abong abang aphan ta chehang ponlo je nang ta nangdun nai. Amatsi hala Milik abang pulo neke nangdunde ko. Labangso kedunde pu kepudam-i athe abang ke Milik abang ke areng langno dak. Ari akeng julap abang nang hijimdeji, ne nangdunde. Si-i kecho. Si-i kecho. Sitame lun lam tomo tumi abang ke Milik abang si kethek. Oh. Langne abang thekthedet. Jo lapusonlo. Amatsi neke nangdunde pu. Amat a-ik abang pulo nangdunvek nai ko. Nang nangdunde te haladak sayang deng ko losonlo pachunpo. Pen nang nangdunvek nangpo pu amatsi chehang pon padikrimlo amatsi dundetlo. Dunlo haladak aron atang kadokave ke la areng langno dak si-i chodet pusitame lasi alam, lam asarlo kadokave chihut chiput an ke lasi patang dunlo. Amatsi nonke pangri pangdon nang pu ahut abang ke hala adam asar animsopi abang ke Milik aphansi ne lapensi chepangriji ma lapen chepangri rong. Oh. Kisi kedang abang ke Langne asor. Dak chepangri abang ke Milik pinaklo. Oh. Amatsi lapu-an ne khi ne dat kedamlo. Hor han ok kethik-et adam asar kedam le nangsi nangcherai pidet apot nang chokche. Apot itum abang ke dorap nangne. Un pulote itum ingjir sitame chepachoi nangpo. Mane Langne ingjirpi ta Milik ponoi, Milik ingjirpi ta Langne atum en tame. Pu-ansi chipudetlo. Oh. Anpar ke pupedetlo. Halaso akai ahut. Lake non pen ilitum chejot phuphe akai alo, akai alamo lo. Labangke Nijang Nijang anatthu. Karbi Anglong ahin mar pensi labangso atomo tumi ke karju ponlonglo. Si non pu arni anta Milik pen Langne ke chi-un-e pu ke puda. Jumepiklo Ingti akehai. Puthot Karbi atum angbong Inghi asorlo. Hanse lapen Rongpi. Labangso angbong kachi-un-e thepik pusi non puta kachethan. Lapen ilitum Karbi arat atum non puta labangso akachi-un-e kroibomlang. Tangte non ove kimi atum angton pen kachini thekji aphan peklardak pen nanglihin pen thanpilji ma? To, Rongphar sangho, tangte ilitum puthot Inghi asor angbong Hanse lapen Rongpi kopi apotsi chi-un-e ma? Laso aputhak ta ilitum chethan pon sena. Labangso Hanse lapen Rongpi asor kechi-un-e alam ke je ilitum phurkimo along pen kelong pon. Kalang. Ke lapu henlo. Je Teron rongsopo arong henlo pirthe ke sok sang kelong chenglo pusi ilitum chethan. Ilitum kekroi. Ilitum kekroi. Ba ilitum aphurkimo along sitame long ponlo. Labangso Teron rongsopo ke Rongnihang si Rongkeseng pulo. Laso Rongnihang along Behempi, Behempi ke keplang nailo. Ilitum chethan. Si laso Behempi si non puta sok keroi kekan mate hacha kekan ta chethan ponlo. Hadak si kechenglo. Hadak si kechenglo. Behempi si. Labangso Behem lapu-an keplanglo je sok sang kechohang dam atum arnivang ajovang ta chimitme. Chimitme. Lapen haladak a-Behempi along kele abangke Hansepi lapen Rongpipi. Kareng Hansepi lapen Kave Rongpipi latum ke korpi tepi lo. Oh. Pusi phurkimo along chini. Laso akorpi tepi atum kele labangso a-Behem plangpiklo tema. Sitame alangtum abangke kecho ahok ave, kejun ahok ave. Mane an ketun, han ketun, akeng mesek laplo, ari mesek laplo, la arnivang bang sok kehang dam, sang kehang dam, laso kaprek kaprek pen sang chohang dam alohi atum aphan kiru kethai dun ansi arni apor dolo, lang chinglonglelo, chu ta chingsok longlelo. Labangso asok kangrap kadokave anke ajor ni kedam. Ajor ni kedam. Mane ilitum phurkimo along ateng pote la korpi tepi ta aphu sok arong vang plan. Pan. Pan si kachethan. Kachethan. La sok kangrap apot. Amatsi akleng abang, Kareng abang, Hansepi abang pulo, pu kalilo. Bo, bang ningke hore bong pen vanlok ningke mantung isi sok longlo. Longle. Bang ke vangpo, dak nangnipo, hore bong vanpo, sok mantung isi. Choklem nangne, chodam nangne. Choponpo, dampo. Vangpo nangchopo, sok lodun nangpo, dampo. Lapu apot, itum ta isi abidi klem itiklo. Amatsi akibi abang Rongpipi abang kopi abidi lo. Amatsi pu kalilo. Sitame labangso abidi ke nang madu aphan ta thanri. Mo thandet pulote lalo kechokcheji ke. Ta thanri noi. Pu amatsi to, lapu tangte thanthelo. Pu amatsi sok achili do-an ave-an ke la Kareng abang ke ki-uplo, hala Kave abang ke Rongpipi abang ketedunlo. Oh. Uplaplo. Mane uplapsi ako pakreng thulo. Sok chili an ke uplaplo. Uplaplo amatsi bikoklo, bivetlo. Ho apor anke inglong sai tiki aporlo. Amat labangso achili si latum ke Behem asor korte te ta aningkanvang asonsi sok nongdamlo. Nongbom, nongbomlo, anke nongtanglo. Anke bang adon kaprek atum abangke asok anglong arit abangke sok arong vangplanlo, la latum arit abangke vangvedetlo. Chili ke uptang lam mati. Uptang lam ke, kalang. Ai, kopi apotlo ma, itum la-an akai, la-an aningkan ningke lapuson chetong tepin lang. Pining ke kopulo ma. Itum ke keduklo ko korte, pu korte he latum chethanbomlo, amatsi. Kopu hela, itum ta ibha kelang nolo. Pu amatsi hem chevanglo, lasi keningrilo, akibi abang ta keningrilo. Ai, itum ke an cholonglelo, moning moni pen ke itum ke keduklo. Behempi keplang kali non ke itum ke. Behempi kali non keduklo. Kosonlo ma, pi apotlo ma. Pu amat la Rongpipi abang ke ne nangthandet te nang, ne te pu hai aphan thandetji bo. Ihi, thanthelo. Oh. Pi apotlo. Ta dak kachethan nangnelo. Penap ne ta inglong nangdunji. Pu amatsi akebi la Rongpipi abang kave abang ke inglong rit dunlo. Dun ma ho inglong mandu along de lelo. Inghoi pati binpi angsong ingni lun si thanlo. Ai, la itum asok arong abang avedet ke ajat pot ta kalilo pu. Pi apotlo ante. Nang nete pohai aphan thandetji pu. Thanthelo ti. Nang thanle nang thanlo. Itum si chini chodangpo pu amatsi thanlo. Lake nete lo. Itum ta je bang ason, hor ebong pen sok mantung isi, mantung hini longlokpo, itum ta ason chepang-e lim long nangji apotsi non ke duk onglo. Jo eri ekeng ta me seklaplo apot. Itum ta akeduk si kemelo. Bang along chehang rong nangpo amat. Chili an ke netum ke uplaplo. Nete si uplap nangpo uplaplo. Amatsi non ke laso apotsi arong abang avelo. Pu jal pusi thandetlo. Anke hala abang ta, abong abang ta aning kedokoklo mati. Kalang. Anke hem nangchelelo. Amatsi a-ik abang ta ke ningri loklo. Ai bong, itum ke duk jokjelo. Kopu apotlo ma. To, ajat seta, penap inglong chelang nam ra hina, pu amat inglong chelang namlo. Amatsi haladak mandu along damsi a-ik aphan ta pulo. Itum labangso achili, itum kerik, kenong arong abang avedet ke, nangkorpi hai nangkethan. Netipi si uplap nangpo ma uplap amatsi, nonpu la itum kenong an ke arong abang avedetlo to. Sitame nang netipi aphan ajat ta puri. Thengnamri pu. Tholo, ne thangta pupelo. Pu amatsi, hem chevangruplo. Amatsi puthot arni abang ke la kleng abangsi, ahem asorlo la, Kareng Hansepi aphansi charne pulo. Da, itum arit nanglang untha. La-an adin ningke, an akeme, an akechok, itum sok kenong apot. Pining ke pi apotsi kememedet ma. Arong abang avedet ma. Hemphu ya. Hemphu chelang nangdunlo. Amatsi nangdunlo, ho, inglong arit mandu along lelo, inghoi tibinpi along pangni lun si arjulo. Kopi apotsi itum arit abang ke sok arong ke vangvedet ma. Lasi nang nangthan vektha. Ne ajat ta nangpupe. Pu amatsi charjubomlo. Ta labang ke pulo. Ave netum ke nangchini un-edetlo. Netum ke hem si kedo. Nangtum si kenonglo, nangtum si keriklo, netum ke nangchini un-edetlo. Ma mane mana pine nangthan ma pu. Nangthanthe, seta pine do ma pulo. Amat thanthe, thanthe ma aphi lason. Korpi hai kepu, nangsi sok uplap nang pusi, uplap pusi, alang nangthan. Lasi labangso alam ahok ma pu. Ne nangphan ajat ta nangpupelo, nangthengthelo, nangchokchelo. Adai reng ta nang-en-e. Si nangthan pametha, kopi apotlo ma. Amat ho aphi abang ke chethandetlo. Kalang. Seta labangso alam abang ke ne la kave aphan ta than pakalo. Korpi tipi netum chingvai pakka si laso akam klemlo mo. Nang madu aphan ta thanri pulo, sitame alang thandetlo. Lasi alangsi laso kethandet ke chokchedetlo. Apot mo pirthe kangtang longle kangthang ta. Jo la adai areng nephansi nangpilo apot, itum ke bochirap nangne, ingtungrap nangne pusi latum kechipulo. Lasi nonpu adin ta, je hala, Behempi asor ta, Hansepi lapen Rongpipi ke padorap pet pedetlo. Akleng jongsi Hansepi pulote akibi ke kaprek nangpo. Inghipi pine abang ke ponme. Tame Rongpipi ke dorap pet longlelo. Kertang pusi aker ta klangbomlo. Apotsi nonpu ta latum kopine eson ba ahormu avedet titi ta chetheklonglong. Jo lapusonsi chinidun. Mepiklo Ingti kehai. Apor alam dokok apotsi ingdeng hini tomo barim kachethan dam ke lapu-an ingtonnon na. Kardom. Kardom.